Ja Kristof on järjest võtab võidu tulemusega 14:48 sekundit Tartu Ülikooli Akadeemilise Spordiklubi esindaja Indrek Nurme. Luna Aleksandra Lagonale. Siin läheb ka heide. Klassi võitjaks kulutame tulemusega 18:54 Sparta spordiklubi esindaja Hardi Kaska. Hardi, Aleksander ja Gert Peelkord, palju õnne M16 vanuse klassi tänavune võitja kolli. Tõmme kerge ühtliku tuli esindaja ja nii tahtne Pobi. Ja meise võidlasi võitja Indrek Nurme. Ootame talle sekundeerima ka Hardi Alama ja Mario Markus. Ja selle klassi võitjaks kuulutame täna tulemusega 22:39 Anu Veermets. Klassi võitjaks koonime täna tulemusega 17:38 finish reel on out. Jälle nimi järgmisele tuleb, kes oskab aimat arvata. Riis Võitlis! Olete tõesti näha seda teada, kõik hakkavad. Ja Riis on tulema maatud nii muudu tulemusega isegi mõni sekund võib-olla siin paremini, nii et Riis on nii nagu vana hea veis. Tähä kõma aastaga jälle parem. Tamsak! Katrin Tamsak. Kui Katrin nüüd ei ole, siis palju õnne Estrile ja Aile. Nemad ja Katrin Tamsak siis N50 vanuseklassi tänavune võitja kolmik. Palju õnne. Tänavune võitja tulemusega 20:22 on Olev Mitt. N50 vanuse klassi tänavustele võitjatele. Kivi Sillale! Tulemusele 36:32 treenikpartner Teadora spordiklubi esindaja Kaisa Kutt. Thank you.
Infanti naiste võitja kuulis. Palju õnne! Nii, aga Ratko Selveri suurjooksu võitjaks anno 2017 kuulutame põhidistantsil 31-26 tulemus. Läänema kergejõudmise grupi esindaja Arvo Jõesaru. Ja arvugi telekal kell 17.00, kanal on 6. Kes kuulutame tulemus? 40 minutit ja 49 sekundit. Kergejõustiku klubi esindaja Kalev esindaja Sarina Mamedova. Mis läksis endas vanemate konkurentidega täna rinda pistis klassi võitja tulemusega 40 minutit 59 sekundit Reni Ott. Kõra kellele? Ta mis Ratlama 2017 või nii palju ette teile öelda? Ja tema nimi on Krit Tarvis. Ja nagu näha, meil on auguses üldas täna siis kaks klassi võitja. Krit ja Risto. Ning klassi võitjaks kuulutame tulemusega 33-12 Nelipartner ja Toros Kodikub esindaja Mark Adneri, kelle kiirel Kolmeistlikus arengul kindlasti kasut kilku hea hoida. Fakt see, et selle vanusekassi teist oota ja Marki jäi finissist autama enam kui 10 minuut. Tööle vähem. Tööle vähem. Ja veel kord siis palju õnne Argole, Priidule. Tõnule, meeste põhiklassi täna mulle võitja kolmik. 1950, kõik sama nagu klaarital, treening vaates ja teal oma tiim esindaja, aga nimi teile, Viivi Anne Soos. Sport tiim esindaja Kristo Reisalu. Kes saab kootsele riigitlik rekord on 29.54, siis tuletsin meelda, nii et oma on väga kiire jooksumäes. Tänased võitjad jäid kuskil poolest minutit aru. Pena! Ja veel kord siis meie ees. Galia, Amare ja Siiri Siiri Paaber. Oleme Siirita pedestalile, kui veel tunnus ei ole. Nemad siis N50 arusti klassi tänavuse pari. Klubi liigi esindaja Ago Spilberg. Venna Veelbergi, nagu Vespanna Viibere. Kord üks pea ja teine all siis jälle vastupidi. Seda kordusab täna Ago Pedestani kõrgemal astmel olla talle sekundeerimas Raido ja Veli Meelis. Vaid kolm, vaid sekund parema tulemusega Aksedetsi Maaves esindaja Ei Eller. Seenior jooksa vaheleks päris tõsiseks finissi heituseks, millest võitjana veel juba seik teine koht Aavole ja kolmas koht Uno Marksoni päralt on. Anneli Kubinski! Olema! Kirjutage mulle, kuidas võistus meeldis, mis see meeldis on, mis meeldis ja kohtumise uuesti järgmise aastal. Kõik hea! Kõik hea! Kõik hea! Kõik hea! Mis tasus ikka tulla, oli kuut vastas vaja. Jaa, väga tubli.
Saksamaal kolistab ringi, kodulel varitsed pikati mees. Ikka ma tean, et sa minu see on sul, ikka ma tean, et sa armastad mind. Ikka ma tean, et sa minu see on sul, ikka ma tean, et sa armastad mind.